Rimeikapta ajawui khamataiya paobing. Ukhrul, Phungyar kala Chingai Assembly Constituencies FPS agents bingli miran makhamiwui vang panglāk eina protest sāhaira. Rida award samphanghai kasā Jessami Primary Health Centre li staff khavātna angaret mamathā. Leikhayang athor, aja The Tangkhul Express wui pao, Inguiru L Shimray ina pāmida lei, paobing maisā eina nganā ngarumsa. Phungyar, Ukhrul kala Chingai Assembly Constituencies wui FPS agents bingwui samphangran masamkaphangwui vang protest sāhaira. Maram chiwui vang matailāk eina Ukhrul DC li maringkaphā leida sāran masāmiakha mamayāmara, office la ranmihaora da leihairasai. Marching kala transport charge miran mamithuwa da 43 Phungyar, 44 Ukhrul kala 45 Chingai Assembly Constituencies wui Fair Price Shop agent bingna aya Ukhrul DC office li protest vāsā chitheiya. Agent bingna kahāng athumwui yearly margin man eina transportation man chi khareliva December khayon kachāng tharmimi chishona, kha aja Ukhrul DC IAS Krishna Kumar Kharawui eina mamilākthuwa chiya. Athumwui margin chi 2021 wui eina masamphangrang kachina da hānga. 45 Chingai Assembly Constituency wui FPS agent akhana kahāng, athumwui margin money 2021 March mayo kachāng eina tangda samphanghaira, kala transportation money aja rāshungda masamphangranga. FPS agent bingna DC office kayāngli protest sāchitheida DC hanunghaolu, ithumwui margin pheisā ningchānga, nawui talop kapo maningmana da maringkaphā phongkashok tuivao ngavao ngaroka. Apam chili Ukhrul SP, IPS Ningsham Vashum la leisāda Rationing Agent Association wui kathānabingli kaphā eina ngazekkhui khavai kasāli mathālāk eina sharuk khuimiya. Rationing Agent Association bingwui kathānabing zangda Ukhrul DC Krishna Kumar, SP Ningsham Vashum, SDO Saranjoy Singh kala ADM, ADC Chunglenmang Kipgen athum ngasanda mayākhangarok leihaira. Kazip chiwui tuitak tākahai athishurda margin money file process sālaga CAF and BD Director li ajawui tarik 14wui alungli misanghaora jihaira. Maram chiwui vang CAF and BD Director li phone eina khararchan sāda margin man chi ajawui tarik 27wui alungli approve sālaga sanction sāmihaora jihaira da hānga. Agent bing chiwui transportation manwui vangda CAF and BD Directorate li ngasanhaora da mayāhaira. Award samphang kahai Jessami PHC li staff ngachapna kahaiwui vang ot mashokla leidalei. Jessamiwui Primary Health Centre chi mathāmeikap kaji sāda 2016 wui eina zingkum kathum ngaronda award samphang kahai centre akhana. Kha aja centre chili mi leiran makhaleiwui vang mapung phāda mazatrarla leidalei. Jessami PHC na kum kathum KAYA KALP scheme wui azingli cleanliness, hygiene kala infection control wui vang award samkaphangna. Ramnaobingna kahāng, Jessami PHC li doctors kathum, nurses khani, paramedic akha da leiya, kha pao hi kakhui atamli doctor akha Chingai PHC li shichinhao, la akhana maternity leave khuihaoda centre chili doctor akhamang leisāya. Khangachā guidelines athishurda PHC kachivali medical officers mati, dentist akha, Ayurvedic doctor akha, staff nurses kathum, paramedic akha, lab technician akha, grade 4 akha kala ambulance driver akha da leiphalungki kachina. Kha Jessami PHC wuili akhamang leida khalei medical officer wui athishurda centre chili lab diagnostic centre maleimana, chimang maningla haimi phalungki kachi basic medicines la maleimana. Nao khavai kachungala apong maleimada ultrasound test makhuila nao kapharā leikapa da hānga. Jessami Village Council wui chairman sākasā Ayade Wezana kahāng, PHC chili X-ray akap khuiung haira, kha chiwui vang ka eina akap chi shichin kathei technician maleimana. PHC li staff vāthaoda Jessami ramnaobing, Phek, Nagaland shong maningakha Ukhrul eina Imphal shong kazat vāngahāhā jiya. Kala kakazā chi kasaka ngasāhaiakha ram kateili mavāshungranglakha shongfali thisang kahai shokkap haira da former chairman china hānga. Ayade Wezana Imphal Free Press li kahāng, Center chiwui ambulance leilala driver mahaimimana. PHC chi yangsangkhavai Grade 4 staff leiran chila maleimana. Ram chili pharmacist khanimang leida, chili kasāng kharā mirin kanki kaji basic ari arai masamphangmana da, chiwui vang ramnaobingna Nagaland shong ari zangkhuiya da hānga. Ultrasound akap makhaleiwui vang naowui status matheithuda, anganao eina ava khaninili sāza kapai leiya da ram chiwui katamnao long minganin akhana ningkakharik phongshoka. Case serious sākhareo, arishang hakkhameili refer sāhao, kha ram khamakān tāna kahai tungli shongfa zakashina kakazānaobingwui vang sāzalāka, shongfali thikahai shokkapa da hāngsanga. Ithumna theipai, achahon Manipur Cabinet tuitak athishurda Jessami PHC zangda health centres ngatateida upgrade sāhaokida leiya. Aja kachāng rungmi kahai Tekru Gay Festival lila Chief Minister N Biren Singh na tui khamili PHC hi Community Health Centre ngasā ngasakhaora da hānghaida lei. Election khamong phei rāshunguda Manipur CM N Biren Singh la Tripura li campaign vāhaira. Tripura Assembly elections ajawui tarik 16 thang sāki kachina. BJP candidates bingwui vang campaign zatngachee khavai aya CM Biren Tripura vāshunghaira. Biren na All Tripura Manipuri Convention 2023 lila vāzanga. Kazip chi Tripura Manipuri Development Demand Committee na Agartala li makhok khamina. CM Biren na tweet kasāli kahāng, Tripura li BJP shokhawui eina reikasang khuirā khavai election hili khayui samphang khavai kasāli Team Manipur nala katom mira da hānga. Tripura Assembly seat 60wui election ajawui tarik 16 thang sālaga result March mayo tarik 2 thang shokki kachina. Manipur wui Khadi Village Industries Exhibition aja kachāng haophok kukida leida lei. Manipur Khadi and Village Industries Board na chishatmi kahai athishurda state level exhibition chi Prime Minister's Employment Generation Programme, PMEGP wui azingli Manipur Trade and Expo Centre, Lampalkhong Nangkhongli ajawui tarik 24 eina haophokda March mayo tarik 2 eina tangda rungmira. Manipur Khadi and Village Industries Board Chief Executive Officer MTS Daulat Khan na kachishatmi kashok athishurda PMEGP beneficiaries, intending beneficiaries bing, Khadi institutions and village industries li kazangbingna exhibition chili stall shokhavai board wui office maningakha website www.kvipmanipur.in li application form khuipaira. Applications chi ajawui tarik 16 thangwui alungli board office li misangki kachina. Bharatiya Janata Yuva Morcha, BJYM wui kathāna khanili shaomi kahaili BJYM President Paresh Sharma na condemn sāhaira. BJYM kathāna khani angarān angayei akhawui eina hanungda gari eina Sinakeithei zat kasāli mi ashang eina rāda anili khamkhuilaga naomei chizalaga shaomi kahaina jiya. BJYM wui spokesperson Mayanglambam Suresh Kumar eina Secretary General Alex Ningombam anili khiwuivang shaokhami khala matheimana jiya. Ani khanini Raj Medicity li ngahānda lei. Alex Ningombam li marda masāzimada mana kha Suresh wui condition critical sāhaira jiya. Otshot chiwuivang police case thāsanghaira. Chief Minister N Biren Singh na otshot chili condemn sāda khayonabingli police na phāda lei da hānga. Ithumna theipai, BJYM kathāna khani chili shaokhami otshotwui mangāchang, achahon thang BJYM wui volunteers 11na Congress Youth kathāna Ningthoucham Popular li attack sākhavai kasā shokhaira. Otshot chi tarik 9 thang discussion program Manung Hatnali BJYM spokesperson Suresh eina Popular saklāk eina khanganang shokkahai thili Impact TV office pamli kashokna jiya. Kha atam chālāk eina Manipur Police team na rākhuida Congress Youth Leader Popular li shim thanungmi haowa, kala chiwui thili akhama kathā Popular li MPCC Youth Committee President kapangsanga. Manipur High Court wui Chief Justice sākhavai Justice Dhiraj Singh Thakur li appointment khami Supreme Court Collegium na recommended sāhaira. Justice Thakur wui parent High Court Jammu and Kashmir kala Ladakh High Court na. Thakur na 2022 wui eina Bombay High Court Judge la sārāda lei. Justice BV Sanjay Kumar li Supreme Court ngapham khami kahaiwui eina Manipur High Court wui Chief Justice Office masairā kahaina. Chithāda sāda otpam chiwui appointment miran haira da Supreme Court khalikhem china hānga. Justice Dhiraj Singh Thakur na Jammu and Kashmir and Ladakh High Court wui senior most judge ngasāya. Justice Thakur hi rida Chief Justice of India sākasā D S Thakur wui agatona. India Myanmar tharipamli bomb ngawakda mi akha thihaira. Aya Tengnoupal District, Kwatha Khunoli ngathor pung 9:30 matānāranglakha bomb ngawakda India Myanmar border fencing kasemli kazang BRTF labour akha thikahaina. Chili leikasā BRTF labour Jharkhand wui mi akhala sāzahaowa. Otshot chi Kwatha Khuno India Myanmar border pillar number 80 eina 81 wui matakli kashokna chiya. Ayawui chimang maningla rimeidala Indo-Myanmar border pamli panglā kahai bomb khangawok otshot khani shida shokhaira chiya. Kala chi Manipur based underground group wui headquarters li attack kasāda leira da ningkhamong leiya. Myanmar Sagaing Region Thongranli People's Defence Force eina Kuki National Army na Manipur based militant group li attack kasā bomb khangokwui zang ayawui chi zangda Manipur li khalei Indian security agencies bing alert sālāk haira chiya. Latluida chiwui khamataiya paobing. Ukhrul, Phungyar kala Chingai Assembly Constituencies FPS agents bingli miran makhamiwui vang panglāk eina protest sāhaira. Rida award samphanghai kasā Jessami Primary Health Centre li staff khavātna angaret mamathā. Ajawui pao hili ngachang haira, pao nganāda khalei nathum saikorali ringkaphā kala khamahaiya zimiksho ngasāserranu.